Mapung oiba laurok hek loibaga ningtham mahi marong thaba haibasi ithei lokhong ningthina leiba maphamdadi mai pakna pangthoknei adubu ithei lokhong ningthina leitabana manipurgi oinadi ningtham mahi marong ningthina thaba yaba mapham yamde manipurgi apunba lau uba yaba mapham asi pari lakh 3,15,000 hena lei tasengna lau uriba maphamdi pari lakh 2,45,000 rom tani masigi manungda subnatagi pari 93,992 khaktamak ithei lokhonggi kudong chaba lei ateidi kungi nonggi mateng yaw badi lau panbada kudong chade aduna manipurgi ayamba labuk singdi ningtham mahi marong ningthina thade manipurgi labuk ayamba tha 5 dagi hena sijanadana lei maling oino nongzu nungsagi phibam honglakpana manipurdasu matam chana nongchu dabadagi ikang thokpa natraga ka hena nongchu badagi ichawk thokpa chehi khudingi thengneri manipurgi tampak phauduna Imphal Iril Nambol Thobal Sekmaina chingba turel kaya cheli adubu haidba turel sing asida matik chaba dam natraga ising yokshinduna thamba yaba thawrang ningthina paikhattabana labuk singda ising piba ngamde masigi sumathakta chehi chupa ising phangba Loktak Ikok Pumlen Waithau Yaral Lamfel na chingba part kaya amasu leiri Loktak leaf irrigation na matam khara ising piramlaba adusu chang naina ningthina piba ngamkidre atei passing asidagi labukte ising pina naba thawrang paikhatpasu ude ningthina ising phangdabana ekhogi labuk sing asi mapung oiba lawrok loiraba matungda ayamba matamda sijinadana aremba taaduna lei ningtham mahi marong sing haibadi angan fau gehu chujak alu tilho chu hangam kobi singna chingba marang kaina puthokpa ngamba state asi ithei lokhong phattabana akaknaba mafam khara khaktamak natana ayamba labuk sing sijinaba yadna leiri aikhogi labuk sing ningthina sijinaba ngamdabana aikhogi mathok taba mana masing fauba state asigi wangmadagi pusilakli masina state ki semilonda achoba cheitheng piri chingi mafam khara da thaba sing state asigi wangmada yamna pamnarabasu marang kaina puthokpa ngamdri masi pumnamak aikhoina nonggi isingi mapal tangduna low pathap chathabadagini aikhoigi labu sing hanganna thamba ngamlabadi state asigi sumpham nompham khangdana leiriba miyoi cha kaya thabak piba ngamgani masina makhoi masagi da natana state ki semilon fagadan badasu mateng oigani Haryana Punjab na chingba state khredadi chehi amada lawro ahumlak chathaduna pothok marang kaina puthokpa ngamli masina state sing adugi semilon da achoba inot piri state asidasu chehi amada lawro ahumlak ngamdribasu ningtham amadi kalen tuna labu sing da sinna bangamlabadi aikhoigi pothok chathok hena puthokpa ngamgani state asigi semilon dasu achoba inot nama piba ngamgani aduga mahi marong on na tharabadi lehbak lehausu hengat hangani pumnama asi aikhoigi labu singda kum leptana ising phangan bangamlabata oithokani adubu paturel na chingba marang kaina leirabasu longmi singna sel changna ising chingkhatpa natraga labukte ising pinanaba atei pambai leitri lau singo bahaiba state asigi khwaidigi maru oiba sinfam amani khungangi apunba misingi chada humpudara romdi lau singuna mapung oiba sentok lambi oiri aduga aikhoigi labuk singsu khungangi mafam singdana hena pak chawna leiri labuk sing asi siznadana leiba haibasi khungangi ayamba miyoi singi sentok lambi watle haiba takpani ithei lokhong ningthina leitabana khungangi ayamba miyoi sing asi chehi amada yamdrabada tha mari dagi taruk fawba supam nompham leitabadagi arembada matam manghanduna leiri chehi naha oiribe singe marakta topom khangdaduna nisa sinaba natraga jawar sanaduna matam lenanaba honabasu yauri karigumba lanas lamjingkiduna khunage mayokta thabak torokpa yabagi oithokpasu lei aduna aikhoigi labu sing matam chupada mahi marong thaduna aikhoigi longmi singi senthok lambi watananaba honapam thoi masigi dama ithei lokhong ningthina semba patagi ising chingkhatuna low uba amasung mana masing thaba yananaba thorang toba khara kutpa mafam singdana pukhri togduna ising tungsinduna thamnanaba honaba chingkhong chinga amadi ate khudong chaba mafam singdana lenungdagi ising chingkhatnanaba thorang paikhatpa longmi singna ataba mamanda electric pump phanganba yamna maru oi adubu laibak thibadi state asigi oiba law singugi thabak singa ithei lokhonggi thabaka mari lenadabugum tawri adugi sumathakta labuk singda ising pinanaba ahenba senfam lenga ki sengau da khakna thambasu ude longmi singda matamga chunaba law pathap khanganaba honabagi thawrang paikhatpasu tawde karamba laphom da karamba matamda karamba maru marang thagani haibagi mapung phaba lawsing leitabana atopa longmi singna natraga atopa lophomda pothok hena puthokpa ngami hainaraba maru marang hekta thagalli aduna puthokpam thokpa mahi marong chang yongna puthokpa ngamde longmi singna pothok chatok hena puthoklabadi state asigi oina su kanagani maram asina lengakna akhanaba thawrang pakhet piduna ningtham mahi marong thaba yananaba aikhoigi labu singda ising ningthina fanganaba thawrang pakhet pachumgani